Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 9 mac, 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV r hóbor hoiyum. Rohingya Mukor TV t VOA t mazé Burmese Voices America r mazé ekkán dase hóbor ainné, ziyán Michelle Bachelet hoódde maiyafua zibá UN or dhoóñr asé, ibáye dase maiyafua ibáye kissú Rohingyar boyanot kissú hotá raikké dé, íbar boyanottí ínoré dase VOA t Burmese zubanor mazé buzá fán goríyoré dase mozbutir sáñte fail goijjé. Tóile bicí deri zobana lóti 70 bosór fara zargói dé Bormar mazé aijjó foijjonto same time same ekkí dóilla, ek dóilla maincór uore nuksani zulumi táigiyé dé híyan dase boro bicí báfibar hotá. Eilla hoiyóre ekkán afsus goijjé. Ar yar baade dase Rohingya ókkolore, Rohingya ziín asé, ínoré dase Bormar militariye dase zulum wagaira goríyoré Bangladecót mazé foóñsai diyé. Kissúre mari félaiyé, kissúre rep zena goijjé, kissúre zulum goijjé, kissú mari félaiyé, kissúre góttu neil tonoder. Hotoban só. Rohingya ókkolore 10,000 or uore mari félaiyé, zena goijjé, zulum goijjé, góttu neil tonodi hodún mari félar, háito loito nodiyóre mari félar, hodún ziín neili faijjé ín Bangladecót dai goijjé, yá hodún héndilla 7 lakor uore. Tóile iín dase UN or fact finding mission or duara guñça kamel goríyoré fura sáñte dase detail yián luwa giyé. Rohingyare dase duniyai agaguraiye, Rohingya hoilé ki óibo, Bormar hókumote híyanore no mane. Musolman dece, Yuhudir dece, kafer ókkolor dece, zeto dóilla dec asé, bekkúne Rohingya hoór, ar Rohingya híiniyó Rohingya buli hoi dabi gorér, lekin Bormar hókumote no mane. No mani añára en hoór. Buza foribó. Tóile híyanor mazé kissú mori giyói dé, baiccé dé, ziín eçé Bangladecót foóñsai dé, iínor kissú riport. Iínor kissú riport 1949 mazé Disemboror 9 taríkka same zendilla decót mazé ze hálot, zendilla thaim, ze hálot, zendilla wokto guzara óil, zendilla bála bura hórkot decánor mazé accíl, e woktor thaim íbar mazé zendilla accíl, héndilla wokto íba aziya yó Bormar mazé abbaró ódode héndilla modot ódode zorurot foijjé buli hoiyóre 130cán decore, 150cán decore dase zanai diyé. Aró hoódde ki, 150cán, 150cán dec ziín asó, iín beggúnottí púpong goríyoré, dola musara óiyoré, Rohingya ókkole zodi bisar no fa dé óile, bisar fa fán gorí diya foribó, bisarottú zodi ba tará nuksan faiyé dé óile, bisarottú zodi tará marum óiye dé óile, tóile bisar fa fán aró 150cán dec, 151cán dec zedún asé, iín beggúnottí bolor sáñte taráre dase gorí don buliyóre bicí zoruri buli buzá zar buli hoiyé. Tóile tará bisar no fa. Rohingyaye bisar no fa en hoór. Tóile bisar no fa dé hétolla beggúnottí gorí diya foribó en hoór. Yar baade zaiyóre Rohingya ókkol zeduggún asé duniyair mazé, tará Rohingya, Rohingya hoódde hotá yiánore Bormar hókumote no loonor motolob. Bormar hókumot yá Aung San Suu Kyi foijjonto no manonor ekkán bútore boro waja asé. VOA r riportare báñgi der dé eçé aró kissú hotá nelaiyé, ki hoódde, hoódde Rohingyar duk dorod zodi saito mone hoilé, Rohingyar duk dordi zodi saito mone hoilé, meçir mazé óiye dé edin lota, zodi se Rohingyallai fact finding mission ar di feçaito mone hoiléyo, di feça forok edde no forok, híyan aiyédde fore, aró riport ókkol loibolla ehón tokriban sairgúa appué, sairgúa appué ehón aró riport ókkol loibolla Bormattú no lode hétolla Bormaye lam ekkán hoór. Bormattú riport no deiyó, no loiyó, loito no deiyó. Bangladecóttu riport tuli diyé, Bormattú no deiyó. Ítarareyó loito no de, tará nize húdou no de. Yíanolla buliyóre, tará añára de asé, tuáñra fact finding mission e genocide kayem gorór, añára aré iyó gorór, híin añára no mani en hoór. Tóile, emotta tará no mani en hoilé, already íin loibolla buliyóre, sairgúa appué de asé UNDP r edde, UN or, UNDP r, duni party r, sairgúa appué already Ehón Arkanor zobinor uore hóbor luibálla buliyóre asé. Noóle ek sira, ek mainga bisar óiye en hobo, en hoó noforé fán. Luwat asé. Tóile híyar baade zaiyóre Ruáingalla fact finding machine ar éçe zaiyóre tula híyan hoddúr foijjonto guarantee, Bormis VOA reporter e hoódde, Ruáinga hoddúr foijjonto duk fa, Ruáinga hodún, Ruáingar duk dorot hoddúr foijjonto zana asé, yián ubaye hoiyé de yián Ingilícor mazé hoódde, hísab goríyore sailé, mani, óiye de edin loti. Dhola hái, mola hái, samzai tamzai, óiye de edin loti, séñsa háite háite, séñsa háite háite, hókumotor dholinor mazé ficite ficite, ficite ficite more fán. Zedin óiye, hédin lota more fán, Ruáingare ficón, Ruáingare ficcé de. Héçe bútore ar hodin zulum háiye, yián ar tuaito héçe zano foribó en hoiyé. Yián aam maincé yó, zará buzé sinte, tará aam maincé yó buzibó hotá iín. Hoódde ki, manúic uggúa zeéñtte lota óiye, hé óite dholinor de fici fici, fici fici, ficite ficite manúic íba moijjé fán. Hókumot aile, ze hókumot aiye, híbaye zala, yá hókumot no táile military zala. Procacon hókumote zala. Tóile more fán, more fán zodi no more de óile, úbede añára zodi ikká zodi abbar zaile, hoikká kanunore ikká nainganda sizere kepra tepra ikká gile, héçe hoóde be kessú nai, 0 mitar. Eddúr foijjonto Ruáinga hoóde híine decót mazé héddur foijjonto bisaró no fa, héddur foijjonto dukó faiyé. 70 bosór fán zodi manúic uggúa, manúic zati uggúa hom sóinga buliyóre, hítarare ettorfá endila gorón, yián de asé, ettorfá zulúm hoón, yián, 150cán UN or mazé 151cán ziín dec asé, iínottí bekkínottí fúfan gorí, bekkínottí milamil goríyóre, hítarare insáf dile onnán, ítarare de asé, insáf no fade ítalla insáf fafán, insáf dile onnán, ítara yó ítarar hók mozin zaiyóre zagar mazé tái fare fán, héinla goríyóre hondila fúfan gorí gorá fore, mani milamici gorí gorá fore, yiánoré 150cán decótti bicí zorurot buliyóre buzer en hoór hone, Michelle Bachelet hoódde maiyafua zibá nam te bicí bekuaicca, ebad aite aite mas só mac óite óite híkka zaiyóre, uzu ói zaibói. Híkka zaiyóre mas só mac óite óite uzu ói zaibói, ehón ekkána bezu uduwa. Tóile 1949 Disemboror 30 tarikká Bormis hókumot UN or mazé de asé pabon goijjé. 1949 Disemboror 30 tarikká UN ot pabon goijjé, lekin 49 mazé ódde Disemboror 9 tarikká decót mazé bicí bezu accíl. Aziyar hálote zibá Ruáingattí óiye, híba Bormá guñça decót mazé accíl endila hálot. Doura douri, lora lori, bola musibotor hálot ibá héndila accíl. Tóile híyanore beggínottí buzón bicí zorurot asé báiyain. Añáráre aziya endila goríyore duniyai agagurattú dúiyore saf zagat mazé aníyore añára ekkán bisar, añára duniyabi bisar ekkán faibálla bicí mukámuki óiyi. Duniyabi bisar ekkán faibálla bicí mukámuki óiyi. Tóile añáráttu honó Allaye basai rakók, endila kabel manúic Allaye diyé, lekin hamó Allaye dibou. Manúic kabel maincóre hamó Allaye goráibou. Eçé honó duniyair mazé nofá nuksán kiyé di nofaré hísafe Allaye beggúnore buzíbolla, edde goríbolla toufik douk. Añáráttu aijjó dá thaim asé de ibár mazé golot edde sóiyire ek dhákot eri. Golot edde sóiyire ek dhákot eri duniyair marketot zaiyóre. Duniyair marketot zaiyóre ek zukti óiyore ham gorón bicí zorurot asé. Nam ekkán diyílam fathir. Nam yían héçe leká roiyé de, lamar mazé aññí nái. Nam uore lekí roiyé, lamar mazé aññí nái. Óite fare aññí táile yó añár lamattú kiyé nái. Endila fath zettór mazé bicí óigiyoi, endila komiti Ruáingar bútore fathi bicí óigiyoi, ham gorédde de honó fathi endila saf goríyore dahá nozar, bicí hom. Ham duniyabi levelot mazé aiyóre ham gorédde endila bicí hom dahá za. Toi homor boitta hom ze hozzone goré, e hozzonore Allar mazé toufik douk. Ar ezzon loiyóre ezzon, ezzon loi ezzon miliyóre de asé sabutor sáñte Doromoré sokto gorí sáñte de asé, nizor koumoré, nizor decóitta báiyaindóre, nize yó azad on, decór báiyaindóre yó dukkótti azad gorón, mukti gorón, yián añár Ruáingga báiyaindór hátot. Allaye, alhamdulillah, bicí kessú diyé Ruáingga báiyaindóre. Lekin ehón dahá zadde cis yián Allar hókum de asé, fóñti lagaiya, koumor fóñti, lekin ehón fori giyói Ruáinggar átot. Ruáinggar átot ehón fori giyói, Ruáingga théli dile ikká zaibo, ikká théli dile bái zaibo. Becók Allah ziyán goré, yián bálailla goré, mogor fac fel tuáñr uore. Fonná yad nogoríba, fac noóiba. Fonná yad goríba, fac óiba. Zodi se bekkín ek zukti goríyore zodi añára powercali boniyore zodi añára 10 zone 10 cúa komitiye zodi 10 gúca mari dile, tóile uitar moot óibo. Zodi se te héntu añáráre sira sira loi faile, ekzonoré uggúa uggúa thíki marat dóile añára bekkínor moot óibo. Étolla fac fel nizor átot, Allaye hókum dibálla behétor nize buzíyore age barónor bicí zorurot asé, Ruáingga bái beradar ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.